Cek, cek.
na hinahulungan ni Tuhata. Tapuji ma debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus, dohotod di parbadia, naung paluasok kita, mamulus tahun 2024 naung salpui. Jala naung mangalehot tahun 2025 tuhita. Sialan masahaton nami ma tuhita, sian hami saluhutna parhalado ni huriata HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarindaon tuhamok kadamang dainang naposobulung rodyak anak konam sekolah minggu. Selamat tau baru ma dihita saluhutna. Pardenggan basa do Jahoba di saluhutna. Jala dilinggomi asini rohana do jadi-jadian na sudena. Atong marulupulup jala marlas ni roha mahita marsobba tu debata tapauduk marohata tapalowas ma debata mian di bagasan parsaurata di tikion marede mahita. Nong salbutan na burugi, o mahupuji Tuhaki, ay niramot dihatak don dikudo, o dagikon, ay niramot dihatak tong bayan hatapi na mga puli rohari alay pangako sa sude padawasian amibe alay pangako marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Audo alpa, audo omega. Bonana doho ujung nga ninna Tuhani. Na adong doho naung adukyan doho naro. Pargugo na sumurung. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
yang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini rohamdo ubahen sahat hami tu tahun na baruon. Hodo na mga ramuti hami di bagasat taon na salpui. Saya si maroham. Saya unang tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan taon na baruon. Pasu-pasu hami ro diak kaulaon na dengkan. Nahu ulah hami marhite-hite guarmo. Alay na gumodang. Pasu-pasuhon mahatam na badiay turohanami. Asa gabi na ibaru rohanami. Asa tarpamasuk ko hami tu banua gijang. Di hasusudani bohal nami. Amen. Mari de mahita. Sayu rupi hami dohot kita baruon aim baru gogo nami wangi hutan holong tong pasu-pasu Tangihon hamuma patik ni debata dihita sadarion imana tersurat di Lukas 10 ayat 10 songonon ma didok. Ia haposan halak dinaumotik haposan ma ibana nang dinagodang. Yang go geduk ibana dinaumotik geduk manang dinagodang. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mari de mahita. Mana
Tato potima dosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala pertaluk ni roha jalan nabasar doho. Sai merpangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahok kami dukun yasi ni roham. Hati goran na pinatupan ya nak mudo. Nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang. Jala apu limahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Musa peyak kadolok. Jala humut talak karobean. Alayang go para sini rohaku. Nasotupa musa siako. Jala padan ni hadameoku. Nasotupa humordit. Ninna Jahoba sia-siho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marede mahita. Alusaku debataku Ratu Maila audisi Maningon salbu di rohaku Rodi sude ulaoki Ai dosa dohinai di tangan Kung dosa na rohaku ber Nampak ng mata ng pamangan Luhut masalah dohabe Dan dapot bilang aku dosa Nahu ulang nasailam Uhud dan marajuan basah Itu Yesus nasailam Dan dibaloson oh Tuhanku Tuhan membantu dosaku Sai di palamas rohamu Marnida panalahoki Tabigi mahata ni debata nagabiturpu epistel di bagasan sadarion di mana tersurat di Jeremia 10 pitu ayat pitu sahatu walu mersika sore mahita majahasa. Alai martua ma bawa na marhaposan tu Jahoba jala Jahoba hapurusanna dibahen.
Ido yang gosahakna, martuama akan tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Mari demahita. Tungnamu baroha ku dibantu haki, Tung Yesus maringan dia. Tungna sonang awon, tungna merohaki, Tung Yesus maringan dia. Doa dung tu Jesus Allah, dung Jesus maringan dia. Haleluya dapat sambuloki, dung Jesus maringan dia. Lunasai dosaki dibain mudarnai, Tung Yesus maringan dia. Tung Yesus maringan dia. Tung Yesus maringan dia. Tuna sonang doa, Dung tu Jesus Allah, Dung Yesus maringan dia. Tahatindakon maha pursyotai songon na hinatindakon ni dongata saha pursyaon di sandok portibion rap mahita maddok. Au porsia di debata Jahoba, iduama perguguna suhatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia adorang suhabubuhan, ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pergugu na suhatu dosani. Di simay bana, pay mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panelak Kristen akan na badia, doho dia sesani dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, doho dia nguluan na surasuda. Amin. Sunggul-sunggul sadarion tapatupado permingguan tahun baru sada Januari 2025 las marohata ruas ni huriata madohotisa. Nuaing masuk mahita tu acara nama dohata makalason tahun baru sadarion. Alani pinasah mana madok hata selamat tahun baru sian ruas sektor onom.
Shalom. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Yang kami kasihi, Amang Pendeta Lubis Dohot keluarga, Amang Pendeta Sinaga Dohot keluarga, Inang Bibel Pro Boru Sitorus Dohot keluarga, dan jemaat HKBP Sentosa Dohot keluarga. Puji Tuhan, pada pagi hari ini kita masih diberikan kesempatan, waktu, kekuatan dalam ucapan syukur ibadah tahun baru 1 Januari 2025. Dan merupakan kehormatan bagi sektor 6, mewakili sektor-sektor yang ada. Tidak terasa, tahun 2024 kita sudah menjalani kehidupan dalam suka dan duka. Tapi satu hal yang menguatkan kita bahwa Allah senantiasa hadir, menuntun dan menopang kehidupan kita. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Mungkin ada pergumulan dan doa yang belum terjawab di tahun 2024. Kiranya kasih karunia Tuhan dan rencana Tuhan yang boleh terjadi. Hari ini 1 Januari 2025, awal tahun, jalan kehidupan yang akan kita tempuh, juga harapan yang kita inginkan. Dengan landasan firman Tuhan yang terambil dalam Matius 5 ayat 16. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Harapan kita di tahun 2025, kita semakin setia melayani Tuhan. Cara kita menjalani hidup ini sungguh berarti. Tidak saja bagi diri kita sendiri dan komitmen pribadi kita kepada Allah, tetapi bagi orang-orang sekitar yang memperhatikan hidup kita. Orang tidak selalu mengikuti apa yang kita katakan, tetapi mereka pasti dapat meniru apa yang kita lakukan. Selamat Tahun Baru 1 Januari 2025. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horasma dihita salutna. Halo, Horas. Mulai tema di ruas ni Huriata lumubisian sektor onom. Nuaing name wakili perhalado pasahaton selamat tahun baru Amang Situa M. Nababan. Shalom. Horasma dihita saluhna. Na pinarsangapan Amang Pandita Lubis dot keluarga, Amang Pandita Sinaga dot keluarga, na pinarsangapan Inang Bibel Pro, na pinarsangapan dong aku perhalado di Huriataon, na pinarsangapan Damang Dainang ruas ni Huriata HKBP Sentosa. Perjulu sahali jongjong audison mewakili sude perhalado ni Huriata.
Upasahat tami ma tuhita saluhuna. Selamat tahun baru. Di hamuna damang dainang ruas ni huriata. Parjolo sahali. Madok mauliate mahita tutuhata pardingga basai. Boy hita noaing marpungu dison. Di bagas joroon, di ari parjolo, di taonon. Makalason madok mauliate tu debata para sirohai. Di sudi dengan di basana na madongani hita. Mauliate mata dok tutuhata di tahun 2024 di perhatu turohatta do di dongani tuhatta ido hita. Ido ubay nabuih kita sahak noaing tubonan ni taonon di hari parjolo di tahun 2025. Jala tujuluan ni arion di nasotaboto manangahan na masa. Alani ido noaing di namadala ni taonok kita di tikyon rap mahita martangiang. Asa mangidogogo siat tuhatai madala ni tahun 2025. Jala di son hami noaing di hamu damang dainang au jongjong songon name wakili parhalado. Ruas ni huriata sian sudi sektor sada saha ro di sektor walu. Dang tagamon soadong di pakkubasion nami di tonga-tonga ni huriat taon akan nahumurang damang dainang. Di pakkatayon, di pangalakayon, tarlumobi di pabaynan. Pasti do adong nahurang. Jadi di tikyom mahamiro, madok jalamangido, tuhamuna damang dainang ruas ni huriata saluhut, asa maapok kamu mahami. Tapariahi manadinggan tujuluanon di tonga-tonga ni huriat taon. Jala marsiadu mahita patupahon akkanadinggan. Lahu pasauton akka program-program naung ditotopon di tonga-tonga ni huriat taon. Alani hudok kami ma dihita saluhutna dihamuna damang dainang ruas ni huriata madalani taonon say anggiat ma. Di tahun 2025 godang pasu-pasu di lehon tuhatai tuhita. Marhite-hite akka ulaon na pinasaha ni tuhatai. Di pasu-pasu hita saluhutna, di pasu-pasu yanakon ni huriata, di pasu-pasu saluhut nang ruas ni huriat taon. Songonima hatasyak kami perhalado ni huriata, kudok kami ma selamat tau baru madihita saluhutna. Butima. Mulai tema di amang situan na baban. Noeng marede mahita, di namarede hita, laos tapasaha ma peliata. Ototong ihutonoku Jesus ipangoruang tumnaso tadi kodoku ora parua honang sian sesude dosaku dohot siano na totong hadiaraku ala pardosa oki. Dia
martangiang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Shalom. Horas madihita. Damang dainang hinahulungan ni Tuhan Jesus Kristus sopot di bawah ni tahun 2025 di bagasan holong tutuhanido hita ro tu bagas jorona menyadari pabua tuhat taido na paluasok kita manalpuhon tahun naburuhi tahun 2024 jala dipasahat tu hita tahun na baruon 5 tahun para sinirohaon na siyan tuhat tai naguk akka pakirimon dohot pasu-pasu. Sahalinay siya kami sendiri keluarga mulutung nang pasahat na secara parhalado alay pasaton nami matuhita kadamang dainang selamat tau baru madihita sa luhut na. Tutu song na idok nyedetay nang pat nang pamangan luhut na do marsala. Setiap kita tidak ada yang sempurna. Apalagi kami sendiri sebagai seorang pelayan na diparar Tuhani makobasi huriana di HKBP Resort Sentosa Samarindaun. Tung matsegudang doa kahurangan, kelemahan di bagasan kapartikian na tabulusi. Alani tarajumi may di bagasan akaholong mahita ang giat marsisesaad dosa marsiajuan jala marsisalpuan aka na boy mabaik kita marsak alay boy mahita makirim tujulu tu akadinggan basa ni debata ay tu sido hita tarjo asa marsi haholongan marsi sesaad dosa di bagasan holong ni Tuhani. Amen. Di bagasan bona ni taunon somaldoy kotang honot tado jamita siyan eporusta lumubi ng terpilit eporusta na baru di periode 2024-2020. Imamat tapadita Dr. Victor Tinambunan. Ang giat marite jamitaon taruli hita di pasu-pasu ni Tuhani, paborhatok kita laho mangalak katujulu madalani tahun 2025. Arani kadamang dainang tajakon ma berita nauli siya Matius bidu 25 ayat 24 rodi ayat 30 hujahama di tongat-tongatta songnon ma di dok hatana. Jadi Roma nang namajalo nasada bagiani nin nama tuan nami nungahuboto ho parrohan na pir na manggotil di naso panuananmu jala na papunguhon di naso panaburanmu jadi ala na mabiyarahu lahu duahau manabunihon bagiaki tubagasan tano na ndion ugasammon alay ninnay naima mangalusi ibana weho naposo na jahat roha jala na losok di botohodo hape ahu manggotil di naso panuanakku jala papunguhon di naso panaburakku atong datamama niyan buanonmu hepeki tu sianahi hepeng gabe jalookku na diau rapdohot bungana di harorokon ope buat tamuma bagian nai lehok kamu mai tu na mameop na 10 bagiani ay diganup paradongan lehonoddo asa marlubi-lubi ibana alay si buatoddo siyan naso paradongan nang na diibana hiyan laos pabalihamuma na poso naso hasayai tunaholom maripot-ipot disi mamasa angguhangguk dohot na patungo ripon ido
yanggo sahatna. Kadamang dainang upadar madihita jamitan ni porusta di sada Januari 2025. Apala di bonani taonon tung sian rohatta perbagasan nima hita mamuji tu hattai. Di pabongot hita tu tahun na baruon dada ala burjuta gogotta hamalootta manang sinadongatta tung sian haburjuon dohot holong ni rohani tu hattai do. Na adong do pesakap na uli siat tu hattai ubah diloas hita mangulu jalabongot tu tahun na baruon. Las marohatta nuaing di bagasan Tuhani. Taparukil hoddo nasipata di bagasan langgus ni roha na deba maddok. Ise paboto-boto na adok surgoi. So ise hea dope siani termasuk akaparhadadoi ninna rupani. Sayunang maadok sian hita na masuk tu horong parlanggus ni roha dohot pargaiton na mangay tu dosa na songoni. Jala muluadong dongat na namadok na songoni di bagasan holong dohot halabohon mahita paingoton. Hatan itu hatta domadok adong surgo manang ngulu saling diling na. Jala adong do api naroko. Mulu tu hatta madok hata haposad doi mamuka sian Matius biddu 24 tolhas tubonan ni biddu 25 di paadar do hinariko ni ngulu naikon say jaga manang jamot asa marbisuk mangadopi kana masa dohok manulak nasa na mangaliluhon asa hot marhaporseaon asa marperbahen na nadinggan na marmual sian haporseaon di Tuhani. Tuhatta na mamakuling yak kasisian na inajolo laos ibana do mamakuling hita sa darion marhite upamaon. Daktar sirang upama songon natabigi diturpu jamitaon siya 2 halak nari ima na majalo 5 bagian doho na majalo 2 bagian. Ia tuan nanidok na diupamaon martudu-tudu tutuhani doi. Nuaing tatangihon majolo padok ni Jesus tuna 2 halak na majalo 5 bagian dohot 2 bagian. Tuduaca nasida didok. Tahomay alina poso na dinggan roha jala haposan do tudut na. Dang gudang ni pangomuan di ida Tuhani. Dang godang ni naniula nan rumikot di ida Tuhani. Ay dang didok matse malodo ho menggaddahon. Dang didok matse gudang do dapokmu. Dangi didok. Denggan ni roha dohot nahaposan do situhuna. Sahalinay denggan ni roha dohot nahaposan do situhuna. Ido narumikot di Tuhani. Akadamang dainang nanang dohonon na disi sedia gudang pe nataparsaulihod di ngulut taon. Dangi disukud debata sadia artam. Sadia gudang akka naung ni sarim dangi didok. Alay nanang dohonon naima denggan ni roha dohot nahaposan. Arti nahaposan di nautik jala haposan ma di nagudang. Nasongonima nasojupang di namajalo sada bagiani. Sada bagianon didok di hata Indonesia 1 talenta. Muro di hati hai sada talenta marasa mahira gaji ni sahalak pangula sa leleng ni 6.000 ari. Manang sarupa tu gaji marhira-hira 10 sia tahun. Jadi dohonon matsegudang do nangpe sada bagian manang 1 talenta. Mulu martibakon tu na 5 bagiani idaon hiranauti na sada bagiani. Alay taida dang didok dilehot tuani tu sahalak sautik. Sada bagian do didok. Lapatan na sada bagian nipe sasitong na tung matsegudang doi. Buasa marasing siyan nasada tu nasada dilehot Tuhani. Adong 5 bagian, adong 3 bagian, adong sada bagian. Riko doon matsetakas dihita, didok ganup marguru tugogona.
Jadi marguru manang hobbartu panadaun ni tuhatta do silehon-lehon na tuhitabi. Marujahan tuhata ni tuhatta di turpuhon, adong ma si pasidingon dinguluon. Ia na majalo nasada bagiani marsidaliad do jala pasitong diri. So ngapaduhan ni halak batak, horbo ni padang bolak majapal di balian, moloso di siroha gudang do sidalian. Dia do di dok Tuhan itu akka nasongonon, onma, naposo na jahat roha jalan alosok. Gari naringgas alay jahat dang madarga haringgasonna. Lamu mardomu ma roha na jahat dohot halosohon. Hamo kadongan hinahulungan ni tuhatta, mangasahon asi dohot holong ni roha ni Tuhani, naing siding hita siya jahat ni roha dohot halosohon. Neng jupang ni tuhattai hita gabiak kanaposo na dinggan roha jala haposan. Dangang tolak nibay, di portibiod do peiba, daging do peiba, dak suru-suruan, ninna nadeba si pata dalan mga pinidiri. Nang takas dihita, yahata ni tuhat taud tuhita, jolmado dang tu suru-suruan. Tuhita na dihasyangan dope, dang tuakka na di surgo. Atik tung si pata, manang tongon jupang tuhat tay hita nuaingon, songon na poso na ni roha tasolsoli dirita. Diadopan ni tuhatan na basay, natoktong rapon hita sa hatup bason. Boy marhite na siyan na sa rohatta mangedehon, songon hatan ni edetay, husolsoli do rohaku nagukdusay toktong. Ay gudang ariariku na hubahen abolong. Alay mangihut semangat na baru, laho marhasyakon, tiki binasahon ni debata, dohok nasa silihon-lihon na songonak ka naposo na dinggan roha jala haposan hita. Sialan onma jolo naing tunga pala tadap di rohat tabi. Tapasonang jolo rohatta sa tokin. Unang mapar jolo pikirat tatu na asing. Adok songonon na matsairikot suan turuhat tabi saunari. Ditadda debatado hita takas. Sudah hita ganup marsada-sada. Siya debatado ngulut taon. Siya debatado nasa silehon-lehon na uli na adong dihitabi nuaing. Siya debatado gugu madala ni nguluon dohot patupa na buy si ulaota. Siya debatado tiki jala dibasahon ni tuhita. Jadi tunga pala si kopdo dilihod debata tuhita. Tung takas jolo tarimangyon di bona ni taunon, jala taparata di bagasan sa taubulonon, di lowas tu hatta dalanatta tujuluon. Molo takas taukui jala tahaporsiay, tunga pala siya tu hatta do sikop di lehod dihita siyan asin ni rohana, di horhonido dihita namuti na naopat na mangihuton. Parjolo, las niroha napulin. Masarikot do las niroha dinguluon. Ala ditutuho las nirohatta, di bagasat Tuhanido, nasa panggulmiton ningolutta. Kadar sukacita kita di dalam Tuhan, menentukan seluruh gerak hidup kita. Tajamoton asa unang adong mabuat las nirohatta di partikianon. Sadesian nabuy, pauroton las nirohatta di zamanon, ima na ginuaran brain rot, habusukon ni utohutok. Dang namadok utohutok ibusuk, alay napatuduhon hasesegan ni parrohaon, dohot pamikirion, ala pagudakku pasudatiki, majaha media sosial rupani, naso marguna, jalan naso si panupak tunauli, gariada na mabahin soratan manang humasu sa pikiran gabi marsak roha sahat tu na mabahin madate patubu sogo ni roha muruk doh na sumatusi.
naing say di bagasalah ni roha duhot hadamion mahita. Amin. Ala gudang noy ngojol ma hula di media sosial partikian na. Paduahon didok puji-pujian tu debata. Dak tamahita mamuji diri manang mangahut hasangapot tu diri. Ay tung takas do tahaprosyay holan asini rohani Tuhani do nguluon dohot nasa na adong dihita. Halak na mamuji debatado na martua. Sa halinay, halak na mamuji debatado na martua. Patuluhon sabam ni roha. Majalo diriniba sa diri dohot na adong dihita di bagasan sonang ni roha. Daksanga mangiburu tu na asing. Gariada las ni roha molo tarpasu-pasu donga jolma. Las roha molo tarpasu-pasu donga jolma. Dangolo tarujun mabading-badik ko diriniba dohok dongan. Ay matua hasusaad do molo say girgir sa sahalak mabadik ko dirina tuna asing. Boy masa do danglas ni roha ni sasahalak di nguluon dada ala na hurangan alay ala diida dongan na gudang jala marsigorgor hagiok na asa songon halak na asing. Paupaton tarojar roha patupa na uli na denggan. Mamelehon na muli tu debata na marmual siyan panadaw na takas di debata dohok nasa pabahenan na di ngoluta. Nasa pabahenan na nyojar ni haprosyaw tutuhani taride doi marhite hajuara bagason na sitong di na pinalumehon ni debata. Nasa nadinggan na boy patupaut tamay marujahat tujahan antara aku dan Tuhan. Persaurakku dohot Tuhan. Dada asa diboto jala dipuji halak. Mula tau rupiak kadongan na somardiha-diha na marukil termasuk doi hataridaan ni nadinggan roha jala haposan hita. Saliling mangulu hita sayadong do naboy tapatupa pasti. Gari haradeon manangiho dongan namarsak manang namarhoipe boy doi rajuman songop pilian na arga. Dangadong sibahenon ni tangan nanggo manangyakon dohot manukoli di hata na mangalabohi dohot patugu haporseaon. Laos hobardo usahata patupa na dingganon tu transformasi na gabi jojo tu hita sadok HKBP di tahun 2025 do tuak ka tahun na mangihot. Akamanginang tahun 2025 adalah didok tahun transformasi HKBP. Haradiota di pay baru tu hatay ngolu nang pakobasyota tu nalobi umuli dope. Sadesianin nang pakyon ni tu hatta hita hadir sebagai bagian dari solusi, bukan memperparah apalagi sumber masalah di Portibion. Isarana mangihuto nak kapared de bisuk, pad de bisuk. Sadesian 10 ancaman global sa Portibi na ubalga ima hasisega ni natinopan ni tuhat taon. Dohot mahita pakyon ni tuhatta mangaramuti tano dohot Portibi na puna ni tuhat taon. Jala diloas hitamian sangobas di hasyanganon. Martua situtudo hita ala balga HKBP di bait tuhatta na maruason marhira 6,5 juta halak. Muluganup hita na dinggan roha jala haposan dakolat tu Indonesiaon pangotakna. Alay boydo dihilala Portibion pakorhon nauli pinatupan ni debata marhite hita songon hataridaan ni na dinggan roha jala haposan hita. Gabi marsinoddak tu hatay marhite huriana HKBP marhite ruas ng parhaladona. Asaon ma na matsayrikot hanguluhonota ditikki parasian na binasahon ni tuhatay tuhita. Parjolo takasma tatadda jala tahaprosyay debata doho na sa silihon-lehon ng pambahinan na tuhitabi. Paduahon martangiang mahita siyan na saroha jala dibagasan haprosyaon na tugu tutuhatay.
patuluhon. Marlas ni roha mahita di bagasat Tuhani. Mamuji guarna jala di bagasan semangat na marsigorgor madalani nguluon. Napala opaton mangula sa dengan na dohot sa sitong na mga sahod dohot di bagasan parsauran dohot Tuhani. Akaido tanggung jawab manang si patupauta. Anggo na mabahen parbuena tuhatta do. Jalanasa na marharoroan siya tuhatta di horhonido dihita dami dohot las ni roha di nguluon. Uli to hapta di hasianganon siyang songoni manang uli di hanguluan sugut. Ima jamitan ni porusta. Di pasah nasida matu sude ruas ni HKBP secara khusus dihita di HKBP Sentosa Samarindaon. Sama selamat tabaru ni porusta. Selamat tahu baru madihita saluhutna. Pia Raja Tarutung sada Januari 2025 porus HKBP Pardita Dr. Victor Tinambunan MSD. Amin martang yang mahita. Hodo haposan nami Tuhan. Jala di pararhodo ngulu nami sahatu tikion. Lumubi di bona ni tahun 2025. Hatam naung hutangihok kami. Marhiti jamitan ni pucuk pimpinan ni Huriam HKBP purus nami. Asa mangarahok kami. Asa gabe tau jolma pardenggan roha jala tau haposak kami. Salilik kami mangulu di Portibion. Daksa rupa di silehom mutu hami. Marasing doi tudungan nami bi. Alai nasa silehon-lehon mitu hami. Asa huparar hami gabi tau haposak kami. Jala parroha na dinggan. Laho patupahoni baik kasangapon di guarmu. Baik kadidinggan ni Portibion. Hadidinggan ni ngulu nami di rumah tangga. Di masyarakat lumubi. Hadidinggan nami di tonga-tongan ni parsauran nami di Huriam HKBP. Saya jujui rohan nami asa nasa selehon-lehon mi. Dada ala ni gogo nami. Dada ala ni malo nami. Dada ala ni hapistaran nami. Manang habuyun nami. Alai tung ala ni asini rohamdo. Manaksa dia pe. Manang piga pe selehon-lehon mi tuhami. Toktong may dalan nami. Mamuji pasangap guarmu. Lumobi patupahon na kanadinggan. Di tonga-tongan ni padalan ni ngulu nami. Salilik kami di Portibion. Alani itung matsailas rohan nami majako barita na ulii. Asa manang tu dia pe hami mga lakka di sarihokodo hami. Di luasodo hami gabi sinodang dohot gabi sira di tonga-tongan niya ka padalan ni ngulu nami di Portibion. Ali Tuhan nami. Lahu madalani tahun 2025 to dak kuboto hami ka naneng masa di ngulu nami. Dak kuboto hami naneng masa di tongan ni bangso nami. Dak kuboto hami akkaahan naneng masa di tonga-tongan di Huriam. Asiroham horakodo hapurusan nami. Hatamido natuk ojahan ni haporsiaw do pakribon nami. Asa rencanganmu aka rencangan na dinggan mabuan hatuaun dohat hadamiod do itu hami ganuk. Asal mahami marpos ni roha marhaporsiai jala mar pakirimon holat tuho. Ajari hami ganup tiki saya madok mauliati di nasaluhut. Melutung si pata marsak kami tumatangis sami. Apuli jala pargugoy hami. Alay melutung roak basa-basam pasum-pasum. Ajari hami mamuji ho marlas ni roha. Jala dang kula manarihod diri nami. Alay manarihod dongan nami jolma. Lumuwi manarihod kuriam HKBP. Asalam terbarita. Barita nauli marhite hami. Marhite huriam HKBP. Mauliate matuhan. Sinodangannya siniroham mahami. Madalani tahun 2025. Patuk gogo nami. Patuk pabahinan nami. Lahu manguluiho pasangapok ko. Dinasa panggulmiton ni ngulu nami. Ragam dunanahing siulahunun nami. Ale mardonga toko. Say akka pasu-pasu. Dami. Dulas ni rohama si jaloon nami. Asima roham. Pasu-pasu mahami na ro. Tubagas jorom sa darion. Pasu-pasu manang karuas ni huriam. Nasosanga buiro. Tubagas joromon.
Pasaur kami tok kepertikian menang ruang lumubi di masa-masa suasana Natal, lumubi di tahun baru na usaha tu kami. Asa mardami sonak kami, marsi jalangan, pasahatur dami, do marsi ajuan, marsi tugu-tuguan tulomo ni roham. Mau liati madihutuhan nami, saise sama sudi dosa nami, di bagasan Yesus Kristus, jalo mahami martangiang Tuho. Amin. Marid de mahita laus tapasa ma piliat paduahon. Sangat di Jehovah nasut pulih, magani holokan dan tarasa ilehon anak nasa sadari, manobus kita jolma pardosai,
tapasahat mapiliata tu harajaw ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggad dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramut. Asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibio. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami gudang silong dehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata na somarmula na somarpatsohotan debata na manuktong rodi sa liling nililing na sa ulusuda doa ka taon mo jaladang marparbulatan na karyarim alay jepek jala nagabur salpudo taon nami dohot ari-ari nami nunga salpu mo sa taon siyan ari-ari nami alay dang salpu yang guas ni Roham tibahini hupuji hami ho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni godang niasi ni Roham napasahat hami tubonan ni taunon mace godang do denggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui jala hingot tami do isa darion oppe mauliate marohan nami tuho ala di panguluho jala di ramuti ho hami di lehoko si panghanon dohot paruloson di hami jala di pasu-pasu ho naniulan ni tangan nami akup ni di lehok kodo hasonangan tudua nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala ramuti hodo hami di hagugotan toktong do di lehok ko barita naulii madongani hami asa sanga hami paubahon rohan nami akup ni di lehok kodo apulapul tunamarsak tunamatayan asa unang madele nasida morohingot tami sudi pabahinan nami di taon nang salpui na maila do hami nuaing maradopon ho ala jojot magopo ari nami dohot asin ni Roham hubahik kami ope bitsan di salpuhok konwaing taon naung salpui siak kami salpuhon ma sude pabahinan nami nahurangi jalase sa sude dosa nami saya hukupi ma pabahinan nami nahurangi marhite-hite asin ni Roham di bati hodo hami manipat na sa tauni jala di dahodo lan na so marparbui na dinggan di tonga-tonga nami saya unang jelutaba, saya pasobbu mahami mangolu, ang giyak marparbui na dinggan hami tujuluanon. Huparhatopot tami do sudia sini Roham, jala di bagasan haserepod dohot uduk ni Roha do hami nuaing mangido tuho. Satu ho mahami on sudi, saya togu-togu jala ramoti mahami on sudi. Saya togu-togu jala ramoti mahami di bawah ni taunon, songoni ganupari, asa pujion nami ho di taun naroon. Patuduhon maganupari tu hami dala sidalan nami dohot ulaun sulaun nami. Saya pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagas mon di persikolaan songoni dohot di bagas nami be. Saya tupahi sude perjamita pangajari dohot na paturehon na marsahid songoni dohot na pinasahat tu nasida. Saya ramoti ma na manggonggomi hami tatak masaluhut na tarsosak na pogos na dangol na somarama na nililian ni halak unang loas na sida honarupa alay patuduhon matu na sida asin Roham naso matsohoti asarap malas ni Rohami sogot di hasonangan di labungmu di nganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliyaman nami na di Banua Gijang say pinarbadia magwar say Roma harajaun saya saut malomani Roham di Banua tungaun songon na di Banua. Lehon matu hami sadari on hanguluan siapar. Saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa Tuhan.
Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hai ho, luna, luna, araja. Luhut agung, rodi hasana. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu. Jali ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midahu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tu. Jadi pasaorhon ma damena tutodim. Dalat tahita marsi jalangan, tapadumu matangat tadok dongatta, dia birang di siamun, jongjong mahita sudi. Songoni matu hudulan nasa barang nai, tapadumu matangat ta. Dalatta lau marsi jalangan kita, dang buhita ganuk di gari jauh marsi jalangan, alayong madalatta marsi jalangan tapadumu matangat tai. Di saborang ni hudulat tai, madomu masude. Na di samun di siap birang. Ngabe amanginang. Ngabe. Songon hata pakirimot taima. Tadok mahata horas tulu hali. 2-3 ya. Horas. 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 Selamat tahun baru madihita.